Awe nos tin nos final project di nos Business Day. E Business Day ta unda e studiantenan durante dos periodonan a prepara un actividad pa cu nan mester organisa pa sea docente of studiante, anto aan de hand di un topico cu nan a haya na begin di un periodo. Anto awe nan mester a presenta e idea cu nan a come up with pa wak ken ta e feliz ganador di e proyecto aki. Wel, ora bo drenta paden, bo ta bay wak 21 booth di diferente topico. Nos tin Pasco, nos tin Easter, nos tin introductiedag, nos tin Halloween. Dus diferente actividadnan cu nos por celebra na scol. Anto nan mester nan haya sea of pa un docente of pa studiantenan cu nan mester organisa cu e budget real cu si nan gana e ora ey nos por actually organisa e eventonan cu e muchanan come up with. E total cu a participa ta 84 studiante. Esaki ta cu na final bo ta ripara y tur hende por wak, pesey nos a stelle open pa public, pa nan por bin wak kico tur e muchanan a produci, anto pa e muchanan tambe wak cu hard work pays off. Mi mag di bisa cu e muchanan a bin cu hopi ideanan, hopi creativo, hopi cosnan leuk, anto nos ta hopi proud di nan pa e final di e proyecto aki.